Bàbá Olúṣọlá, bàbá Ọlásùnkànmí, bàbá Kọ́láwọlé, bàbá Olúwọlé, bàbá Ọláṣẹ́ní, bàbá Olúwafẹ́mi, bàbá Tìrẹ̀lẹ̀. Dúdú parí ọlá àfirùngbọ̀n yẹ̀ ó kẹ́ bí àgbà mùsùlùmí. Ikú pagbe ó paró, ikú pàlùkò ó posùn, ikú pa lékelèké ó pẹ́ fún, ikú papa Pius Àkànbí Adékúnlé, bàbá Ògbóhùntáyé wí mọ́ ó dìgbò ṣe. Ká tó rérin ó digbó, ká tó rẹ́fọ̀n ó dọ̀dàn, ẹyẹ ti lọ lórí ìtẹ́dòfo, pa Pius Àkànbí Adékúnlé ti rìnwàlẹ̀ àṣà. Bá a bá ń sùn bá a bá ń jí ká máa rántí pa dópin lọ́jọ́ kan, gbogbo molegun molesọ̀ ń bọ̀ wá tán, iná padà bọ̀ wá dilẹ̀ lẹ́yìn asunsun jẹ́. Àwáyé ikú kan ò sí, gbogbo wa pátá láàrin wàlẹ̀ àṣà. Olówó á kú, tálíkà á kú, ikú tó pẹni tí wọ́n ń sunkún ẹ̀ ni ó padà wá pẹni tí ń sunkún ẹni. Òkú ń sunkún òkú, akáṣọlérí sunkún ara wọn, kò sí rọ́ńbẹ̀. Kéèyàn gbọ́n títí bí wọ́n ti nífá gbọ́n tó, kó mọ̀mọ̀mọ̀ bí wọ́n ti lọ́pẹ̀lẹ́ mọ̀ tó, kó ní tọ̀hún fawagílí tí ra wọn ó ń dè, kò ní ṣàìgbèkúrújẹ lọ́wọ́ ẹbọra. Òpònú afọ́kun mẹ́kọ aláìmọ̀kan ẹ̀dá, agílí tí ìbá kú wọn ara wọn ẹ̀rọ ń dè. Ẹ jẹ́ ká gbélé ayé ṣe eré nítorí ọjọ́ àti sùn. Mọ́lọ́ba tó jẹ tìlú tùbà orúkọ rẹ̀ ò ní parun. Èyí tó tún jẹ tìlú kan bóbó digbí ló dá mi lójú pórúkọ òun náà ò ní parun. Gbogbo ẹ̀dá pátá ni títọ́ ń bọ̀ wá dé bá tí ó tún padà wá dìtàn. Bàbá Olúṣọlá ti dìtàn. Ọjọ́ ńlá lọ́jọ́ ọ̀hún, ọjọ́ má ní gbàgbé lọ́jọ́ tí bàbá Ọlásùnkànmí rìnwàlẹ̀ àṣà. Ẹ jọ̀wọ́ bí kú bá ń wo tẹ̀sìn rárá, kò yẹ kó pa bàbá Kọ́láwọlé. Bí kú bá ń wo iṣẹ́ rere, ṣó yẹ kí bàbá Olúwọlé ó kú ni? Àní bí kú bá máa ń wò wá lódodo, bàbá Ọláṣẹ́ní ò tí ì yẹ lẹ́ni tí ń gbèkúrú jẹ lọ́wọ́ ẹbọra. Àmọ́ àwáyé ikú kan ò sí. Bàbá Olúwafẹ́mi ti rìnrìn àjò àrèmábọ̀. Bàbá dáadáa ni bàbá wa, bó ṣe ń ṣe fárá ilé ló ń ṣe fárá oko. Kò yọ ọmọdé àtàgbà sílẹ̀ rárá, ẹni ire aláàánú ló jẹ́ sí gbogbo ẹni tó súnmọ́. Afúnni má sèrègún ni bàbá, kò sí rọ́ńbẹ̀. Ẹni bá ṣe rere wọn fọ rere tó gbélé ayé ṣe. Èèyàn tó bá ṣèdákejì ẹ̀wẹ̀, ọmọ aráyé ò ní mẹ́nu dúró pàápàá. Bọ́mọ ènìyàn bá ṣe ń wí lẹ́ranko máa sọ. Kódà àwọn ẹ̀mí àìrí ò ní mẹ́nu dúró. Èyí tí pa Pius Àkànbí Adékúnlé ṣe ń là ń ròyìn. Ọba adániwáyé, báwa tẹ́ baba sáfẹ́fẹ́ rere, jẹ́ kí wájú tí ó dojúkọ kí ó máa dára sí i. Kẹ́yìn tó fi sílẹ̀ ó má ṣe bàjẹ́ rárá. Kọ́dẹ̀dẹ̀ Adékúnlé má dahoro. Má ṣe jẹ́ kí ilé àtọ̀nà ẹbí Adékúnlé ó bàjẹ́ ní ìgbà kankan. Ìpàdé dojú àlá, ó dojú àrìnàkò. Pa Pius Àkànbí Adékúnlé ń ó máa pè ọ́ náà ni. Agboolé asálú ládàá tán nílùú Ẹ̀gbá ló ti ṣẹ̀ wá. Ará òkú, ọmọ ṣílẹ̀, ọmọ ọlákòólé, ọmọ abẹ̀yìn àjò, ọmọ olódò kan odò kan tó ṣàn wérékedé ìkùlé ọṣinlẹ̀ lọ́jọ́ sí. Odò ọ̀hún kúrò lẹ́yìn ìkùlé ọṣinlẹ̀ ó dàbàtà, ó kúrò lábàtà ó dọ̀ṣun lórí omi. Àkànbí ọmọ olódò ọdẹ tó gúnyán kókò tó fẹ̀yìn tàkókò, ọmọ aṣènìyàn lọ́rẹ tí kìí gbàárò, ọmọ agboolé asálú ládàá tán. Ó yá nílùú Ẹ̀gbá, ọmọ àbàtàbútú ọlọ́rọ̀, ọmọ erinjogún ọlá, ọmọ òṣìlẹ̀kùn palẹ̀kùndé. Bàbá yín la rí ìdí ògùn lójú ogun. Ọmọ ọ̀sán là á ṣòótọ́, òru là á ṣèkà. Èèyàn tó bá ṣèkà lọ́sàn-án kò ní fara rí lọ. 5 lọba tí ń jẹ lábẹ́ Olúmọ. Aláké orí Ẹ̀gbá ọba aládé ni. Ọ̀ṣinlẹ̀ ọba aládé ni. Ọba aládé làgùrá, ọba aládé náà lólówú. Olúbàrà ń kọ́ ṣọbọ́ba aládé lòun náà ń ṣe. Ẹ̀gbá gbalé Ẹ̀gbá gboko, Ẹ̀gbá pọlápọ̀ wọ́n dìlú ńlá. Ẹ̀gbá àgbà gbogbo, Ẹ̀gbá fọlájà wọ́n fètèjà. Ẹ̀gbá ọmọ onígbẹ̀dù alùlà, Ẹ̀gbá ọmọ onígbẹ̀dù alùlówó lọ́wọ́. Tó n ò dédé kéwì. Tolúlọpẹ́ Patricia aya Adékúnlé Ọláṣẹ́ní, Àdùnní alága àbúrò mi àtàtà, ọmọ tó kó mòdè.
mòdé dára alé wọ́n béèrè toko, mòdé dára wọn wọ́n béèrè àjèjì, ló ní kí n wá forin ìṣèrántí bàbá. Ọlágòkè ń lèmi jẹ́, Fádípẹ̀ ń lorúkọ bàbá mi. Afirùngbọ̀n yẹ̀wúkẹ́ bí àgbà mùsùlùmí. Dúdú parí ọlá, dúdú parí ọlà, dúdú parí ẹwà, ó parí ìmọ̀, ó parí òye. Dúdú tí mo dúdú kì í ṣe tọ̀bù rárá, ọba Èdùmàrè ló fún mi lẹ́wà náà.